Фарн ын бадзурӕд ӕмӕ уыл рӕсугъд бонтӕ кӕнӕд. Нӕ абоны равдыст ныхас фӕдыл арӕзт цӕуы ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы ӕмӕ национ телеуынынад Осетия-Ирыстоны хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Нӕ равдысты темӕ абон у ныхас фарн. Дзурдзыстӕм, цы нысантӕ вӕрйы размӕ Иры Стыр Ныхас, цы фарстатӕ сты абон ахсджиагдӕр, цавӕр мадзӕлттӕ ис ӕвӕстиатӕй аразын кӕй хъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Нӕ уазджытӕ сты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы сӕрдар Уататы Зелимхан, сӕрдары хӕдивджытӕ Зӕгъойты Вячеслав, Багаты Эрик ӕмӕ Дзеккойты Юра. Ӕгас нӕм цӕут! Афтӕ ӕмбырдӕй ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны цӕрджытӕ бирӕ рӕстӕджы нӕ федтой, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн кӕд иумӕ ӕрӕмбырд стӕм, уӕд нӕм ис ахсджиаг фарстытӕ, кӕцытӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕугӕ сты, цӕмӕй сӕ абон мах зӕгъӕм. Абоны бон, зӕгъӕм афтӕ, нӕ зӕрдӕ тынгдӕр цӕмӕ хсайы, фылдӕр фарстатӕ кӕцырдыгӕй сты ӕмӕ Зелимхан ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзыстӕм куыд сӕрдар, афтӕмӕй. Бузныг, фарнон бадзурӕд, фӕрнӕйдзаг уыд. Мах абон ахӕм ӕмбырдӕй ӕрбацыдыстӕм уый тыххӕй, ӕмӕ бамбарӕм кӕрӕдзи, акӕнӕм ахӕм ныхас, цӕмӕй кӕрӕдзи фехъусӕм. Бирӕ хабӕрттӕ адӕм уынынц ӕмӕ сӕ махмӕ хӕссынц. Сымах цы кусут, кӕм стут? Ӕмӕ мӕнмӕ дӕр уыцырдыгӕй чи уыдонмӕ ис фарстатӕ. Уыдон та сын цы кӕнынц, цӕмӕй ацы хабӕрттӕ бауромой, уый. Зӕгъдзынӕн уын ахӕм хабар уыдис, уӕхӕдӕг дӕр ӕй хъуыстат, Фыййагдоны арӕхӕй фӕзӕгъын, ӕмӕ уыцы хабары фӕдыл куы ацыдыстӕм, уыдон куы равдыстой уыцы фыдындзинӕдтӕ, кӕцытӕ хъуамӕ иунӕг адӕмы хъӕдӕй дӕр ма цӕуой, мӕ та ам дӕр ӕппӕты разӕй фестӕм. Ӕмӕ мах бавнӕлдтам мӕнӕ иууылдӕр иумӕ къордӕй ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтам уым. Уымӕ куы рабӕрӕг кодтам, кӕй хӕдзӕрттӕ уыдысты, чи уыдысты, уӕд та райдыдтой фыссын ӕмӕ сӕ цы хъуыддаг и. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарӕм ӕмӕ фенӕм, цы цӕуы, мӕ цы уынут, ууыл уӕ цӕсттӕ мах кӕнут. Ма алчидӕр кӕм и, цы йӕм хауы, уый куы кӕна, уӕд махӕн дӕр у ӕнцондӕр кусӕн. Дардӕй хъӕргӕнынӕй ӕнцондӕр ницы и. Фӕлӕ бацу хъуыддаджы, мӕ махмӕ дӕр ӕрбац, мӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуу, ахӕмтӕ сты тынг гыццыл. Ома Зелимхан, Ермакаш, адӕм афтӕ ӕнхъӕлынц, стыр ныхас хъуамӕ алцыдӕр араза, фӕндӕгтӕ дӕр араза, зӕгъӕм, уый дӕр араза. Ӕхсӕнадон у, ӕхсӕнадон. Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр ныхас у, цӕмӕй цы уынӕм, уый дзурӕм, мӕнӕ фарсмӕ чи уыдон та ныххуыс хъуамӕ кӕной. Мах хицӕнӕй цы хъуамӕ саразӕм? Ӕз дӕр, ӕз дӕр ууыл дзурын, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды хабар дӕр куы цӕуа, уӕддӕр хъуамӕ мах саразом, мах хъуамӕ адӕм разом, мах адӕм равзӕрстой, махӕй иу дӕр йӕхӕдӕг не рбацыд. Ӕмӕ ныхас чи у ныхас, уый ӕрмӕст мӕнӕ махмӕ фондзмӕ ӕхсӕзмӕ нӕ хауы. Ныхас у Ирыстоны адӕмы ныхас. Мах стӕм Ирыстоны ӕвзӕрст адӕм. Мӕ кӕд ныхасы кой кӕнӕм, уӕд нӕхи кой кӕнӕм. Уый дӕр хъуамӕ бамбарӕм тынг лӕмбынӕгӕй, ме мраздӕхӕм, аксут ма иннӕ адӕмы хъӕдтӕ, уыдон ма афтӕ сӕ хистӕрты кой кӕнӕд. Раст мын бамбарут, мӕ ныхӕстӕ никӕй фхӕрын, нӕ, фӕлӕ мах ӕппӕты разӕй бамбарын хъӕуы кӕрӕдзи. Ӕмӕ афтӕмӕй къахдзӕфтӕ кӕнын хъӕуы. Бирӕ хъӕндзинӕдтӕ нӕм и, бирӕ сраст кӕнын хъӕуы хъуыддӕгтӕ, нӕ, ӕмӕ нӕ бавналын хъӕуы иумӕ хорз адӕм, мӕ уӕ хорзӕхӕй ӕрбацӕу. Махмӕ куы кусӕм, мӕнӕ иумӕ Одер мӕнӕм ӕрбацыд ӕртӕ адӕймаджы. Мӕнӕ уӕ фарсмӕ стӕм, зӕгъы. Ӕндӕр ничи. Ӕнӕуи фынгыл йе та мӕнӕ искуы уым мах демӕ стӕм. Йӕ нацына зӕгъы, мӕнӕ фен фынджы ӕгъдау цардмӕ рахӕсс, уӕд мӕхи лӕг дӕр нӕ уаид. Уый тыххӕй у махӕн абон ардӕм не рбацыд, мӕнӕ хъӕу сагӕй дӕр хион ныхасгӕнгӕ арӕхдӕр фембӕлӕм, равдысттӕ кӕнӕм, сӕ зондмӕ сын байхъусӕм. Ничи дын зӕгъдзӕни, хорз кусын, зӕгъы. Мӕ йӕ ном афтӕ рацыдис нӕ ппӕт разӕй, мӕ дарддӕр дӕр афтӕмӕй хӕссынц. Раст нӕу, ме ахъуыды кӕнӕм. Алчидӕр, зӕгъӕм, афтӕ ныхас кӕны, уый дӕр куы саразиккам, мӕ уый дӕр куы саразиккам. Фӕлӕ баззайы дзырдыл. Мӕ Ерзелимхан та ууыл дзуры, ома хъуыддагӕй дӕр равдисын хъӕуы, ӕрмӕст дзургӕ, дзургӕ иуылдӕр рӕсугъд кӕнӕм. Нӕ хъуыдытӕ, зӕгъгӕ, куыд сӕ дзурӕм, афтӕ арӕзт цӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ махӕй хуыздӕр ничи цӕрид. Фӕлӕ ныхасӕй хъуыддагмӕ ис дӕрддзӕф фӕндаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Бирӕтӕ фарста февӕрынц, ныхас цы кусы, ныхас кӕм и. Мӕ уыцы адӕммӕ ӕз фарста ӕвӕрын. Ӕвӕццӕгӕн, уӕхи иу фарс авӕрдтат, фӕлӕ фарстатӕ дӕттут. Мазелин куыд загъта, гыппӕй куы нӕ бавналӕм уыцы хъуыддӕгтӕм, нӕхӕдӕг дӕр уынӕм. Мӕ ма хъуыды кӕнын дӕр хъӕуы ӕрныхасы фарн. Мӕ хъуыды афтӕ у, фыццаг хъуамӕ хорз хъуыды, стӕй хорз ныхас, стӕй хорз хъуыддаг. Мӕ се хсӕн скъуыддзаг ма хъуамӕ уа. Уӕд дӕ лӕг. Раздӕр уыди лӕгӕн тынг кадджын йӕ ныхасыл хицау чи вӕййы, уый. Мӕ цӕмӕндӕр фӕстаг заман уый ахсджиаг нӕу. Ӕмӕ ма ахӕм хъуыды ис, адӕймаг цӕмӕй конд у буарӕй ӕмӕ удӕй. Мӕ буары кой мах кӕнӕм, бакӕсут ма цас фитнес-центртӕ, улӕфӕн бынӕттӕ, фӕлӕ библиотекӕты, театрты нӕм, ӕвӕццӕгӕн, фаг адӕм нӕ цӕуы. Уды кой нӕ кӕнӕм. Мӕ ом, ӕвӕццӕгӕн, уый кӕмдӕр разынди. Мӕ бынтон адӕмы аххос дӕр нӕу. 30 азы размӕ нӕ Конституцийӕ айстой идеология. Нӕ телевидение, нӕ культурӕ кӕдӕм нӕ кодтой, мӕн ӕрбакодтой ӕртӕккӕ ацы бынатмӕ. Мӕ зордыгӕй рацӕуын хъӕуы. Мӕ дзы иу дӕр куы нӕ фезмӕлӕм, уӕд не гъдӕуттӕ дӕр тӕккӕ афтӕ фӕцудтой. Стӕй ацы коронавирус дӕр адӕм ахицӕн кодта ӕмӕ уыдӕттӕ иуылдӕр ӕмбарын хъӕуы, цӕмӕй фӕндагмӕ рацӕуын. Бынтон трагедийы хабар нӕу нӕ цард нӕ, фӕлӕ дзы ис зындзинӕдтӕ, кӕцытӕ нӕ бон у иумӕ саразын. Мӕ цӕмӕй иумӕ хъуыддаг сараза, уый тыххӕй дзы хъуамӕ уа разамонӕг. Афтӕ нӕу? Уымӕн ӕмӕ мах ӕхсӕнадон организаци стӕм. Мӕ сӕ мах уынӕм, мах ӕвдӕлы, цӕмӕй уыцы зындзинӕдтӕ уынӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ уынӕм. Фӕлӕ сӕ иунӕгӕй нӕ бон саразын нӕу. Мӕнӕ ныхас фыццагӕн фыццагдӕр абон уый тыххӕй у, цӕмӕй Ирыстоны адӕм мӕнӕ цы хъуыддӕгты тыххӕй дзурӕм, мӕнӕ цы аиппытӕй, уыдон ӕмткӕй саразгӕ сты. Афтӕ нӕу, Юра? Афтӕ у растдӕр, фӕлӕ мӕнӕ Илим дӕр ӕй загъта, дӕхуӕдӕг дӕр ӕй загътай, ӕхсӕнадон змӕлд хеддӕр не скӕндзӕнӕй, над дӕр не скӕндзӕнӕй, кусти бунат дӕр не скӕндзӕнӕй. Афтӕ. Фал мах уобӕл архайӕн ма нӕ не хсӕнадӕ ка е баст куд уа кӕрӕдзебӕл, ма кӕрӕдзей куд лӕдӕрӕн. Уотӕ ба нихас дӕр куд тухӕй кондӕй, ӕвӕдзи, ӕз ӕй куд лӕдӕрун, уой. Ма хецауадӕ ма адӕни хсӕн хед куд уа. Уой туххӕй ма алли, аки алли ке бон нӕй бахаун хецауадӕмӕ. Махмӕ ба уӕддӕр ӕрбацӕунцӕ ма сӕмӕ мах ба хецауадӕмӕ адӕни гъӕр куд игъуса, е махӕн нӕ, нӕ кустӕй. Вот, удта мӕнӕ хъӕбӕр уӕззау рӕстӕги цӕрӕн нур. Уой дӕр лӕдӕрӕн, алчидӕр ӕй лӕдӕрӕн, фал уӕддӕр мӕнӕ мӕнӕн хъӕбӕрдӕр мӕ зӕрдӕ ресуй нӕ исони бон, нӕ фӕсевӕдбӕл. Уой туххӕй ма мӕнӕ ӕз ӕй уруссагау зӕгъдзӕнӕн каши рӕстӕй мӕнӕ без времени, ӕз ӕй уотӕ хонун. Мӕнӕ Славик дӕр загъта, идеологи рандӕ кодтонцӕ, ма сӕ гъӕунгмӕ рагӕлстан, нӕ фӕсевӕд ка уой. Ма сӕ кедӕр барӕ ракодта, ма дӕхемӕ идеологи куы нӕ уа, удта террор дӕр идеологи Удта сӕ иннетӕ, иннети идеологи ка уонӕбӕл ниххуӕцунцӕ. Ма хеуордигӕй фӕззиннуй, террорист дӕр уордигӕй фӕззиннуй, мӕнӕ ӕнӕпълан миутӕ ка кӕнуй, е дӕр хеуордигӕй. Уой туххӕй ма махбӕл еске зӕрдӕ нӕ ресуй. Нӕхе зӕрдӕ ку нӕ реса, мӕнӕ мах ба армидзагӕй ӕндӕр нӕ ан, куд адӕни хатт уотӕ. Вот ма нӕхуӕдӕг ку нӕ балӕрӕн нӕ кӕрӕдзей, чи нӕ гъӕуй, нӕ исони бон рӕсугъддӕр куд уа, уой туххӕй. Еубал мах дӕр алли бон нӕ сӕри махс кайой косун кӕнӕн, ма нин кӕд бантӕса, уӕд хуарз. Эрик, дӕ хорзӕхӕй ӕма. Эричы тыххӕй дыууӕ ныхасы зӕгъдзынӕн, ӕз ӕвӕццӕгӕн мӕхимӕ исын Бӕтӕхъойы хъӕуӕй дӕн мӕ Эрик дӕр уырдыгӕй у? Уырдыгӕй нӕу. Мӕнӕ зӕсгом хонс, куы радзурон, уӕд иу дис ма кӕнут. Эрик фӕстӕ ис хорз фӕсивӕд. Ӕмӕ йӕм бадзырдтам, мӕнӕ ма афтӕ ӕрбалӕуу, кӕстӕрты разӕй мӕ хӕдивӕгӕй мӕнӕ ам бакусӕг. Ӕмӕ дзургӕ дӕр не скодта, ӕмӕ йын скӕнын мӕнӕ ардыгӕй арфӕ, стыр бузныг дӕн, Эрик. Стӕй ер цы рӕстӕг стӕм иумӕ, уыцы рӕстӕг дӕр йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕвдисы. Цы нӕ йын ӕмбӕлы, уыдон дӕр ма кӕны. Ӕмӕ йын стыр бузныг, не ппӕтӕй кӕстӕр у. Ӕмӕ арӕхсы, ӕмӕ дын дарддӕр дӕр бантысы. Эрик, хистӕртӕ афтӕ дзурынц, йе фӕсивӕд та куыд хъуыды кӕнынц абон? Мацы бамбӕхс, ӕргомӕй ныхас кӕнӕм абон. Ӕргом ныхас уымӕ ӕмбӕхсгӕ нӕ Ӕвӕццӕгӕн, уый абон тынг хорз хъуыды у, тынг хорз хъуыддаг у. Адӕмӕн сӕ мидӕг цы уыди, кӕй сын радтам уыцы бар, цӕмӕй нын уыцы фарстатӕ радтой. Мӕ мах дӕр уымӕн ӕрбаздӕхтӕм, сӕ мах стӕм алхатт дӕр ӕргом. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕмбӕхсын дӕр ӕй нӕ хъӕуы, Зелим алы ӕмбырды дӕр уый дзуры, мах стӕм ӕргом, цы фарстатӕ уӕм и, ӕрбацӕут, раттут сӕ. Мӕ уӕ кӕд фӕнды, кӕд уӕ бон у, уӕд нӕ фарсмӕ дӕр балӕуут. Фӕлӕ хъыгагӕн, Зелим куыд загъта, афтӕ нӕ фарсмӕ Ныхасӕй бирӕ сты. Ныхасӕй бирӕ сты. Махӕн и тынг хорз молодежь. Тынг-тынг хорз молодежь нӕм и, фӕлӕ искуы взӕр куы фенӕм, уӕд ӕрмӕст усы взӕры кой кӕнӕм. Мӕ дзӕбӕхтӕ чи вӕййынц, уыдон та уже нал фӕзынынц. Демӕ разы дӕн ол, демӕ разы дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон мах дзӕбӕх кӕй хонӕм, уыдоны хъӕуы размӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕвзӕртӕ кӕй хонӕм, уыдоны мах ӕппаргӕ никуы акӕнджыстӕм. Уыдон дӕр сты нӕхиуӕттӕ. Мӕ сӕ хъуамӕ махмӕ ӕрбаввахс кӕнӕм, мӕ цӕмӕй иу фӕндагыл лӕуд уӕм, афтӕ хъуамӕ саразӕм. Ӕви у нӕ хъуыды? Хорз цы у дзурын хъӕуы. Ӕдзух негатив куы цӕуа, уӕд адӕймагӕн йӕ ныфс дӕр сӕттысты, йӕ хъуыды дӕр ӕндӕрхуызон у. Нӕ абоны фембӕлд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр у тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ мах хъуамӕ дзурӕм. Цӕугӕ нӕм чи нӕ кӕны, уыдон нӕ хъусгӕ уӕддӕр фӕкӕной. Хъусгӕ нӕ чи нӕ кӕны, уыдон нӕ уынгӕ уӕддӕр фӕкӕной. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ абоны фембӕлд дӕр уый тыххӕй у. Ӕз ӕй не рхъуыды кодтон, фӕлӕ чидӕр ахуыргӕндтӕ афтӕ загъта, ома, цы адӕмыхатт се взаг нӕ зонынц, ферох ӕй кодтой, стӕй сӕ культурӕмӕ се гъдауыл сӕ къух систой, уыдонӕн, дам, бӕллиццаг фидӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, раст у. Не гъдӕуттыл куы нӕ хӕцӕм, нӕ культурӕ куы ферох кӕнӕм, сӕйрагдӕр не взаг куы нӕ зонӕм, уӕд цы адӕмыхатт уыдзыстӕм, уый сомбон бӕрӕг нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, Херусыртӕ ахсджиаг чи сты, уыдоныл кусы фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, стыр ныхас. Ӕмӕ ма уымӕй ахсджиагдӕр цы уа? Кӕд алчидӕр йӕ риу хойы, йӕ хӕдзары мидӕг, йӕ хъӕубӕсты мидӕг, ӕз ирон дӕн, мӕ зӕгъдӕуттӕ хуыздӕр зонын, уӕд иумӕ саразын сӕ ӕнцондӕр нӕ уыдзӕни? Уый мын загътай, ӕвзаджы тыххӕй мӕ уын зӕгъын куыддӕр бацыдыстӕм, афтӕ мах райстам Батыразы уыцы хӕс нӕхимӕ, цӕмӕй ӕвзагӕн райсӕм закъон. Цӕмӕй иронау чи дзуры ӕмӕ чи фыссы, уыдонӕн сӕ фӕндӕгтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм уӕлдӕр ахуырадмӕ. Стӕй куысты бынатмӕ дӕр сӕ хуыздӕр исой. Уыцы гӕххӕттӕ сты конд, ӕртӕккӕ сты парламенты, закъоныл цӕмӕндӕр гӕсгӕ ивазынц ӕй нӕ зон, ме нӕ ныууадздзыстӕм. Иннӕ ма райстам ахӕм хабар, кӕцы худсовет дӕхӕдӕг ыл кусыс, мӕнӕн артисттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй куыд цӕуой, ӕрмӕст артисттӕ нӕ, уыцы худсоветмӕ хауы тынг бирӕ. Алцыдӕр. Алцыдӕр. Уый дӕр конд у. Ӕрмӕстдӕр ма нӕ бафыссын хъӕуы, чи дзы уыдзӕнис, уыдоны. Се рдӕг ӕви се рдӕгӕй фылдӕр сты фыст, фӕлӕ ма иннӕты кӕд мӕнӕ мӕ хъусынц нӕ, мӕ кӕд искӕйы фӕнды, уӕд ӕрбацӕуӕд, цыбыр рӕстӕгмӕ уыцы гӕххӕттӕ скӕнын хъӕуы, уый уыдзӕнис закъонмӕ гӕсгӕ, уый общественный нӕ уыдзӕни, ӕмӕ ууыл дӕр бакусын хъӕуы. Иннӕ ӕртыккаг та уыдысты дуканитӕ, сӕ нӕмттӕ. Уый тынг ахсджиаг фарста. Сӕ нӕмттӕ. Уыдыстӕм иумӕ мӕнӕ мах горӕт хицаумӕ. Горӕт хицау бадзырдта, кӕмӕ хауынц уыцы фарстатӕ, уымӕ. Ӕмӕ сӕ ӕрвӕрдтам ӕмӕ йӕ кӕнӕм уыдонӕн дӕр ӕмбырд. Мӕнӕ Ерик чи, уый кӕстӕртимӕ уыдис. Ӕмӕ кӕйдӕрты нӕма сӕ дзурын, кӕйдӕрты дӕнцӕгӕн хӕссынц, уыдонӕй уал райдайут, зӕгъы. Ӕмӕ уыдон дӕр нӕ иууылдӕр радзурын хъӕудзӕн нӕмттӕм. Ис ма бирӕ рӕтты, мӕнӕ тамакотӕ чи уӕй кӕны, уыдон сетты, мӕсты скъолаты етты раз. Аптекӕты дӕр уӕй кӕнынц, цы уӕй кӕнынц, уый дӕр зонӕм. Уыдон дӕр фыст сты. Уыдонӕн сӕ сӕргъыл лӕудзӕни уӕртӕ Ерик. Бирӕ цыдӕр фарстатӕй. Ирыстонмӕ куы ссӕуа уазӕг, уӕд ӕй хъуамӕ бара кӕдӕм бахаудта, уый. Фӕцӕуын рам проспект кӕнӕ дын дӕр уӕд нал базонын. Францийы дӕн, Англисы дӕн. Иу ныв дзы уӕдта куы аид, исты афтӕ ирон взагыл, уӕд адӕймагӕн ӕнцондӕр уайд. Мӕнӕ Славик нывты тыххӕй зӕгъдзӕнис Къостайы нывтӕ уал. Райстам ма фондз иронау. Ӕмӕ дзы нӕ бон уыдзӕни, цыдӕриддӕр цӕуы, чи хъӕбысӕй хӕцы, чи хорз ахуыр кӕны, уыдон къамтӕ кӕныстӕм. Нӕ дуканиты нӕмттӕ, стӕй ныхасы мидӕг дӕр сӕ цас Куыстуӕттӕ дӕр, Уыдон ивын сӕ байдтой. Уыдон бахӕссӕн ис патриоттӕм, кӕцытӕ сӕхи хъуыдыйӕ уже ивын байдтой, мӕ дзы иронау дӕр фыстытӕ ис. Мӕнӕ базары дӕр федтон. Зелим мӕнӕ куыд загъта, ӕмбырд уыди мӕ Владикавказы хицауимӕ ӕмӕ баныхас кодтам. Уыдонмӕ ис 5% рекламный агентствотӕй баннертӕ. Мӕн загътой, цӕттӕ кӕнут макеттӕ мӕ сауындздзыстӕм. Мама цыппар скодтам, ай историйы тыххӕй у, уымӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ нӕ историйы хорз нӕ зонынц. Ма дӕ истори куы нӕ зонай, ӕвӕццӕгӕн дӕ цард дӕр нӕ араздзынӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ай мӕнӕ Бекойты Азӕмӕт, уый та фӕуӕлахиз и Америкӕйы. Мӕ дзы ахӕм фысти, дӕ рагфыдӕлтӕй сӕрыстыр уӕвгӕйӕ, архай, цӕмӕй дӕуӕй дӕр уой сӕрыстыр байзӕддӕгтӕ. Ацы баннерыл та фысти сахар кӕ дӕ адӕмы истори ӕмӕ уай тыхджындӕр. Изучи свою историю своего народа, и она сделает тебя сильнее. Уыдон раздӕр рӕстӕджы мидӕг агитаци куыд уыди, мӕнӕ советон власть, сӕ куыст кӕндзысты ацы баннертӕм, ӕмӕ мах кӕндзыстӕм. Мӕ кӕд искӕмӕ исты фӕндтӕ ис, уӕд махмӕ бадзурут, мӕ сӕ мах уадздзыстӕм. Стӕй ма цы зӕгъинаг дӕн, мӕнӕ Зелим систа уыцы проблемӕ мӕнӕ ныхас тыххӕй. Фӕлӕ иу ахсджиаг фарста ма у демографи. Нӕ адӕм нымӕц къаддӕр кӕнынц. Нӕ кӕстӕртӕ кӕд хъуыддӕгтӕ кӕнынц, уӕддӕр дыууӕ ӕртӕ мӕймӕ ахицӕн вӕййынц. Ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ ӕркӕсын хъӕуы, уый бинонтӕй цӕуы, уый ныййарджытӕй цӕуы, Мӕ нӕ кӕстӕрты хъуамӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй ӕз ӕз нӕ цӕрой уыцы ныхасӕй, фӕлӕ мах уже бинонтӕ куы вӕййы, уӕд уже мах вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй Зелим хуыздӕр зӕгъдзӕни. Ма нӕм ӕркӕсын хъӕуы. Нӕ нымӕц афтӕ куы цӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хорз фӕндагыл дӕр не стӕм. Тынг къаддӕр кӕны, бирӕ къаддӕр кӕны. Ӕмӕ ӕндӕр адӕмы хъӕдтӕ нӕм цӕуынц. Ӕмӕ уыдон цы бынат уӕгъд кӕнынц, уыдонӕй йедзаг кӕнӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ цыдӕр змӕстытӕ цӕуы се хсӕн. Знон дӕр уыдис. Зынӕй зӕгъын, мӕ Хуыцау бахизӕд, ма цӕуӕд, фӕлӕ ер мах куы дзурӕм, ныхас куы дзура, сывӕллӕттӕ нӕй зӕгъы, уӕд уымӕй ницы рауайдзӕн. Паддзахадӕн йе ргом куы нӕ раздаха. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ, ӕмӕ бинонтӕ куы скӕной, уӕд сын паддзахад хъуамӕ дӕтта иу уат. Ахицӕн сты байсынӕй. Сывӕллӕттӕ сын и, ӕртӕ сывӕллон сын и, балӕвар сын ӕй кӕн. Раздӕхын хъӕуы, мӕнӕ зӕххытӕ кӕм сты, уыдон дӕр тынг, тынг лӕмбынӕг. Ма мӕм, мачи мӕм фӕхӕрам ут, нӕ? Фӕлӕ алчидӕр куы нӕ ркӕса, цы цӕуы, уымӕ, ме куы нӕ бамбара, уӕд махӕй ницы рауайдзӕни нӕ ныхӕстӕй дӕр. Хъӕутӕ чи сты, уыдон афтид кӕнынц. Нал и дзы цӕрӕг. Кӕд мах уыдыстӕм, мӕнӕ мӕхи, нӕхи хъӕу ис, Бӕтӕхъойы хъӕу. Кӕд уыдыстӕм фыццаг къласы, цыппар къласы дыууиссӕдзгӕйтты, уӕд абон дыууӕ, ӕртӕ сывӕллоны. Иу къласы. Иу къласы. Дыууӕ, ӕртӕ сывӕллоны. Ахӕм дӕр дзы уыдис афӕдзтӕ, кӕцыты нӕ уыдис кӕстӕртӕ, чи бацӕуа, уыдон. Ӕмӕ тынг лӕмбынӕг ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Ам дзурын тедтӕ афтӕ фӕуадзын хъӕуы, мӕ бавналын хъӕуы алы едмӕ дӕр. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр райгуырдтӕн. Мӕнӕ ма баксут нӕ сыхӕгтӕм. Мӕнӕн тынг зын вӕййы фӕзӕгъын, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ, мӕнӕ уыд. Мах уыдыстӕм фыццаг. Мах кой кодтой раздӕр, мах-иу рахастой. Ныр, Дӕнцӕгӕн. Ныр куыддӕр, куыддӕр бахатыр кӕнӕд. Зын мын вӕййы уыцы ныхӕстӕ кӕн. Абоны бон адӕмы нымӕц къаддӕр кӕныны, стӕй фӕсивӕд дӕр куы акӕсай, уӕд ӕппӕт республикӕйы дӕр бирӕ фӕсивӕд нал и. Зӕгъон дын уый дӕр, цӕмӕн цӕуынц, уый. Нӕ хъӕуынц ам иууылдӕр кӕстӕртӕ. Нарынц ахӕм куыст. Нарынц. Ӕмӕ нӕ не ргом раздахын хъӕуы кӕстӕртӕм. Мӕ уой тыххӕй цӕуынц. Америкӕмӕ ацӕуы мӕ сырвиты, йӕ мадӕн дӕр ӕхца ӕрвиты. Хӕдзар дӕр дзы лхӕны. Зонын, кӕйдӕрты мӕ сыхӕй мӕ балхӕдтой, сӕ сывӕллӕттӕн дӕр хӕдзӕрттӕ балхӕдтой, мӕ сӕ нал фӕнды уырдыгӕй цӕуын. Мӕ уыдон дӕр спълан кӕнын хъӕуы алцы. Паддзахад хъуамӕ ӕркӕса алцӕмӕ дӕр. Паддзахад куы нӕ ркӕса, уӕд мах куыстуат чи у, уый ахӕм хъару йӕм нӕй, ӕмӕ мӕнӕ уыдоныл иууылдӕр ахӕц. Мах сӕ вӕрдзыстӕм. Махмӕ цы фарстатимӕ цӕуой, Уыцы фарстатӕ мах хицауады размӕ вӕрдзыстӕм. Уый у нӕ бон. Уый тынг ахсджиаг фарста у мӕ иу дӕнцӕг уын ӕрхӕсджынӕн. Нӕхимӕ асфальт кодтон. Уый кӕм? Хӕдзары. Мӕ джы куыстой зӕронд лӕгтӕ. Мӕ цы ныдзавтӕ мӕм худинаг касти мӕ бел райстон мӕ сын ӕххуыс кодтон мӕ цы ныдзавтӕ. Уӕ цуры молодежь се ннӕимӕ дам, сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц кусӕн. Ирдӕм ӕртӕ къуыри агурӕм кусджытӕ, мӕ дам нӕ бон иу лӕппуйы дӕр ссарын нӕу. Мӕ уӕд бафарстон бахатыр кӕмӕ сын, фидгӕ сас кӕнут. Дыууӕ мӕ ӕрдӕг мин дам иу выходӕн. Бонмӕ. О, мӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц, фӕлӕ мӕм мӕ хъыг уый фӕкӕсы, дӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ сӕрмӕ нӕ хӕссыс, фӕлӕ ӕндӕр ран ма су, уым та сӕ дӕ сӕрмӕ хӕссыс. Сау куыст, сау куыст кӕнын. Сау куыст. Уый та сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц. Мӕ уый дӕр у тынг нӕраст. Мын ам райдауӕм кусӕн нӕхи райгуырӕн бынаты. Ӕрыгон адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кӕны, мах дӕр ӕрыгӕттӕ уыдыстӕм ӕмӕ кӕд уӕд милуан нӕ иу истӕн. Дӕ сӕрмӕ нал хӕссӕм, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг, зӕгъӕм, афтӕ адӕймагӕн цы мбӕлы, уый фидын. Мӕ уымӕн йе стыр ныхасӕн нӕ бон цы у баххуыс кӕнын. Кӕд фарста афтӕ цӕуы, ӕмӕ мӕнӕ мах, махмӕ цӕуой, мӕ сын мах куы стардзыстӕм, уӕд ууыл бакусын хъӕуы афтӕ. Ӕз ӕрӕмбырд кӕндзынӕн строительты мӕхимӕ. Мӕ сӕ райсдзынӕн, кӕй сӕ кусӕг хъӕуы, уый. Мӕнмӕ ис, ӕнӕуи дзы зонын. Стӕй сӕ мызд дӕр цас у, уый. Мӕ табуафси иннӕтӕ та цӕуӕд, кӕмӕн и, кӕмӕн нӕй куыст, мӕ куыст цӕгӕйдӕр чи агур, мӕ кусын цӕгӕйдӕр кӕй фӕнды, уыдон. Иу адӕймаг сбадын кӕндзыстӕм, мӕ ууыл кусдзӕни. Табуафси. Махӕн нӕ бон у уый кӕнын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн семӕ бастдзинад и. Ӕз абон куы зӕгъон, ме райсом куы нӕ кӕнон, уӕд ноджы ӕвзӕрдӕр бынатмӕ цӕуӕм. Адӕймаг куы зӕгъа, уӕд ӕй хъуамӕ кӕнгӕ кӕна. Мӕ ӕз цӕттӕ дӕн, мӕнӕ йӕ кӕй загътон, уыдонмӕ цӕттӕ дӕн. Табуафси, цалӕй сты, мӕхимӕ дӕр сӕрымбырд кӕндзынӕн, уый дӕр нӕ бон у, мӕ сӕ ныффыссӕм. Фӕлӕ раздӕр кӕй хъӕуы куыст, уыдон уал базонӕм. Мӕ уырдыгӕй цӕудзыстӕм. Ӕгас ӕхсӕнади незӕй Ӕз мӕхуӕдӕг мӕнбӕл цӕуй цуппӕрдӕс ӕма ӕртинсӕй анзи. Ма еунӕг бон дӕр ӕз уӕхӕн нӕма адтӕй, ӕнӕкуст нӕ дӕн. Финддӕс анзей размӕ пенсий рацудтӕн ма нур дӕр ма косун. Мӕ пенси кӕд минкъийдӕр кӕнуй, уой туххӕй уӕддӕр кусти дӕн. Ма мӕхуӕдӕг хечи фарстабӕл исцурӕвӕрун, уой туххӕй ма нӕ комунцӕ. Фӕсевӕд кустмӕ нӕ цӕунцӕ. Кадӕр нӕ зонуй косун, кедӕр ба нӕ фӕндуй. Мӕнӕ нӕхуӕдтӕ еугуйдӕр фӕййидтан, мӕнӕ теракт ку рцудӕй деме Крокуси. Вот таджиктӕ, узбекти уони райоварс кодтонцӕ. Ма нӕ горӕт эти бурунчи буни фӕцӕй. Уой туххӕй ма нӕ цӕунцӕ. Гъенур цуппаринсӕй мини федунцӕ шоферӕн, мӕнӕ это каласуй мусор, ма нӕ комунцӕ. Минкъийдӕр кӕнунцӕ адӕн дӕр. О, хъӕбӕр нӕ нимӕдзӕ минкъийӕй минкъийдӕр кӕнуй. Статистикӕ нин дӕттунцӕ нӕ синхӕнттӕ. Уой туххӕй ма ардӕм ӕрбацӕунцӕ ма народдоми ма ниффинсунцӕ родился в городе Владикавказ. Мӕнӕ ӕгъдӕуттӕбӕл дзорӕн, ӕвзагбӕл дзорӕн. Майбыл ӕз ба арӕх расагъӕс кӕнун, кӕмӕн сӕ гъӕуай кӕнӕн? Не взаг, не гъдӕуттӕ, нӕ культурӕ кӕмӕн исон ку нӕбал уа нӕ адӕни хатти кӕрон ку скъуна, уӕд ӕй кӕмӕн сӕ гъӕуай кӕнӕн не гъдӕуттӕ ма не взаг? Хуарз фӕсевӕд нӕмӕ е. Мӕнӕ ку багъӕуй бавдесун, хъаурӕ бавдесун дӕр, гъе нӕ фӕсевӕд сӕхе бавдесунцӕ. Фал алли бони царди ба кӕми нцӕ? Нӕ сӕйинӕн. Кусти дӕр сӕйинӕн ма хеуордигӕй райдайун гъӕуй. Мах тӕккӕ дзурӕм уыцы фӕсивӕдыл, куыстхъом чи баци, куыстхъом чи у, ӕмӕ Ирыстоны чи нӕ фӕстиат кӕны. Мӕ цӕу нӕ фӕстиат кӕны, ау, ам йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуид, йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуид, мызд куы исид, цы фӕндуд уыд, ардыгӕй искуыдӕм ацӕуид, уый куыд у уый? Валерий, ер цалынмӕ бадтыстӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ мӕм ахӕм хъуыды рцыди. Иннӕ ӕмбырдмӕ ӕрбакӕнӕм, йӕ цы фарстатӕ кӕмӕ хауынц, мӕ семӕ сбадӕм, мӕ сӕ бадомӕн. Мӕнӕн сӕ бабар кӕнут министрадӕй, председатели хӕдивӕг, ӕмӕ мӕнӕн сӕ бабар кӕнут, мӕ уыдонимӕ йӕм сбадӕм. Ӕмӕ сӕ уыдон ӕрбацыдмӕ та кӕстӕртӕй райсӕм, цы хъӕуы, иннӕтӕй дӕр райсдзынӕн, цавӕр кусджытӕ сӕ цы кусджытӕ сӕ хъӕуы, уыдон. Кӕстӕрты та цавӕр куыст агурынц, уый. Ӕмӕ дын уый уыдзӕнис уӕд ныхас, ӕртӕккӕ мах ныхас. Кӕс-ма, ӕр 200 ис 200 мины хӕстмӕ цӕуынц, нӕ? Ӕмӕ махӕн ма нӕ туджы дӕр уый. Ӕмӕ кӕмдӕр кӕйдӕр хъыгдарынц, ӕмӕ йӕм цӕуын. Стыр бузныг сын, мӕгуыр мӕнӕ Бирӕтӕ дзы нал иу иннӕйы фӕдыл сӕ ласӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр бахъахъхъӕнын хъӕуы гыццыл нӕхи ӕгӕр ӕфхӕрӕм нӕхи, нӕ адӕмы хъӕд. Ӕмӕ уый дӕр цалдӕр хатты загътон кӕмдӕрты, ӕмӕ цӕгӕйдӕр уӕззау хабар у. Ӕмӕ уырдӕм дӕр цӕмӕй ма цӕуой, уый тыххӕй хицауадмӕ раттӕм уыцы фарста. Мӕнӕ ахӕм. Ӕз бынтон разы нӕ дӕн, ӕмӕ иуылдӕр ӕхцайы фӕдыл цӕуынц, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ лӕгдзинад равдисын. Ӕмӕ дзы бирӕ фӕсивӕди лӕгдзинад чи равдыста. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, Валерик, бирӕ рӕтты дзы уыдтӕн, ӕмӕ ӕз иунӕг хӕдзар дӕр чи ацыдис, уыдонӕй нӕ федтон ӕмӕ цӕрӕг хӕдзар у. Хъыг ма кӕмӕн уыд, ӕфхӕргӕ никӕй кӕн. Фӕлӕ адӕймаг цы уыны, ууыл йӕ цӕст ӕхгӕны ӕмӕ йыл ӕз не хгӕнын, мӕнӕ уый сафы. Ӕмӕ ууыл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Нӕ журналисттӕ адӕмимӕ фембӕлдысты ӕмӕ уыдон та цы хъуыды кӕнынц? Хотелось бы, вот сейчас это какая-то острая тема, чтобы с гидами работы какие-то провели, чтобы они объясняли туристам по поводу их внешнего вида, поведения, там вот сигарет и всякого такого. Зонын ӕй, что ахӕм организаци, фӕлӕ сӕ куыст дӕр кӕцыран разыны, хёй нӕ зонын, нӕ йӕ зонын, кӕцыран разыны сӕ куыст. Я пока не вижу результата их работы, и что-то менять я, мне тяжело говорить, потому что я пока не вижу. Надо работать в дуэте с молодежью. Это мое мнение. Чтобы молодежь, они понимали молодежь, молодежь понимала старших, чтобы передавали традиции наши. в общем даже. Ну, хотя бы элементарно не быть равнодушным не быть равнодушным в решениях э, тех задач и проблем, которые можно решить и которые под силу решить. Не очень хорошо знаю, что вот именно что они делают. Пожелание такое, чтобы люди чуть больше узнали о их деятельности, если это возможно. Вы знаете, кто сейчас во главе стоит? Понятия не имею. Зелим Ватаев. Да, сейчас ну, говорят, уважаемый человек. Организация очень важная, очень нужная, актуальная. Э, вот все, что касается молодежи, все, что касается правильной, хорошей жизни, вот они этим занимаются. Это очень замечательно. Это пример со стороны старших, э, пример того, э, как нужно себя вести и что делать не надо молодежи. Алы адӕм алыхуызон ныхӕстӕ, фӕлӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыдис, мӕнӕ фӕсивӕд кӕй загътой, сылгоймаг хорз загъта. Цӕгӕйдӕр нӕ сомбол хъуыды кӕнӕм. Бузныг сын зӕгъын ӕз хъуамӕ раст цы уа, уый дзурой. Ӕвӕццӕгӕн, раст зӕгъынц, чи нӕ уыны, ӕмӕ рахӕссын хъӕуы. Фӕлӕ мӕм фӕнды адӕмӕн зӕгъын, арӕхдӕр ма нӕм цӕуӕд. Ме уӕд фендзысты райсомӕй изӕрмӕ, цас адӕм вӕййы мӕ цы куыст кӕнӕм, уый. Интернет дӕр бирӕ фарстатӕй, бӕрӕгбӕтты тыххӕй. Мӕ сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын, Хуыцау нын ахӕм бон фенын кӕнӕт ӕмӕ ӕрмӕст бӕрӕгбоныл куыд дзурӕм, ай уымӕй ӕнцондӕр фарстатӕ нӕм куыннӕ уа, уӕд. Фӕлӕ уыдон дӕр агурынц, ӕмӕ уыдон дӕр кӕндзыстӕм. Телеуынадмӕ ӕрбадзырдтой телефонӕй ӕмӕ дзы мӕнӕ цалдӕр бакӕсдзынӕн ӕмӕ сӕ фарстатӕй. Кӕстӕртимӕ хъуамӕ чи куса? Бирӕ ныййарджытӕ хца кусынц, сӕ цот сӕ нал хъӕуынц. Адзӕгъӕл сты фӕсивӕд. Уӕртӕ ма проспекты кӕрон переходы бон сихорафон дӕр бацӕут, уым адӕймаг цы нӕ фендзӕн ӕмӕ фехъусдзӕн скъоладзау сывӕллӕттӕй, уый нӕй. Уӕдӕ нӕ улӕфӕн парктӕ, уынгтӕ дӕр афтӕ никӕй хъӕуынц. Егъӕм фарст ӕрбалӕвӕрдтой телефонӕй. Ницы кусгӕ цӕуынӕн, кӕд кусынц ӕмӕ сӕ куыст ӕддӕмӕ нӕ зыны, нӕ зонын. Бирӕ хатт мӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ ӕхсӕнадон лыггӕнинаг фарстатӕм уӕнгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ома стыр ныхас. Ма кӕд нӕ фӕрсы, нӕ кӕсы интернет, кӕд газет нӕ кӕсы, уыдон цы зӕгъдзыстӕм. Дӕргӕвс. Посмотри, во что превратилось кладбище. Продают крепкие напитки, шашлыки, кругом мусор, толпами ходят туристы. Мы совсем с ума сошли. Неужели вам, Стыр Ныхас, это нравится? У вас нет права голоса. Уберите коммерсантов, поставьте мусорные баки, и туристы ближе 50 метров пусть не подходят. Издалека все видно. Разы дӕн ууыл бакӕсдзыстӕм. Везде курящие и орущая матом молодежь вокруг. Туристы почти голые. Наши девушки и парни тоже не отстают. Срочно займитесь правилами для гостей, раз комитеты по туризму некогда. Алы хабар, ис министрадтӕ дӕр, ис органтӕ дӕр, ӕппӕт сӕ стыр ныхасы кой сӕ вӕвӕрынц, уый дӕр уым диссаг кӕсы. Нӕ куывтон бынӕттӕ хъазинаг чи сты, разыны дӕн. Нӕ хиуӕттӕн дӕр ӕмӕ сӕгӕлӕттӕн дӕр иу фӕтк саразын. Мах та алкӕмӕй зӕрдӕхудтӕй тӕрсӕм ӕмӕ нӕ уавӕр хорз нӕ уыдзӕн. Фӕстагӕд. Никто не знает, кто и что за организации, чем занимается и зачем нужна. В этой организации не пенсионеры должны быть, которым нечего делать, а уважаемые люди. Обратите внимание наши свадьбы и так далее. Зонын чи зоны, ацы фарстатӕ бирӕтӕ нӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуынц, фӕлӕ сӕ хъуыды иу мткӕй райсгӕ уый у, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ рисы. Чи рбадзырдта, уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕ рисы, хуымӕтӕгӕй не рбадзырдтаид. Мӕ ӕвӕццӕгӕн раст бакодта, мӕнӕ хӕцы равдыстытӕ кӕй сног кодта, уымӕн ӕмӕ адӕмы фӕнды зонын, цы кусы стыр ныхас, цы хъуыдытӕ нӕм и, цы фӕндтӕ нӕм и, ӕмӕ уӕд уыцы адӕймаг дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕввахсдӕр лӕудзӕн, мӕнӕ чи рбадзырдта телефоны ӕввахсдӕр лӕудзӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыдон ӕрмӕстдӕр ӕвзӕр чи у, уыдон сты. Ӕрмӕстдӕр дзы иу хъуыддаг, уый кӕнын хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ уартӕ уӕлмӕрдтӕм афтӕ кӕй цӕуынц, уый махмӕ уыди ныхас, мӕнӕ Ерикимӕ нӕм ныхас уыди. Мӕ хъуыды кодтам, мӕ сӕ сӕхгӕнӕм орстеклойы зӕгӕй ахӕм цыдӕр йедмӕ ӕрцыдыстӕм хъуыдымӕ. Ӕмӕ тынг ахсджиагӕй йӕм бацӕуын хъӕуы, уый худинаг у. Сӕ сӕртӕ батъыссынц, йе рдӕг бабыры мидӕмӕ, уыдон тынг худинаг сты. Мӕ сӕ сисдзыстӕм. Ӕрмӕнӕ туристы тыххӕй. Туристы тыххӕй махмӕ уыди ӕрӕджы ӕмбырд. Бадзырдтам комитет хицаумӕ, мӕ хъуамӕ ныффыссой, куыд ӕмбӕлы, ахӕм гӕххӕтт, кӕцыйы уыдзысты, куыдӕй цӕуой, куыдӕй ӕмбӕлы цӕуын, кӕдӕм ӕмбӕлы цӕуын, уыдон иууылдӕр хъуамӕ фыстой. Фӕлӕ сӕм ӕндӕр гӕсгӕ ивӕзы, кӕд ма дӕ ныхас кодтай Славиккемӕ, ӕндӕр нӕ зон. Почему сын ныффыста? Фӕлӕ уыцы иннӕ фарстатӕ чи нӕ нӕ зоны, уыдон та ӕрбацӕуӕт мӕнӕ базондзысты, мӕ сын афтӕ сын куы зӕгъай, стыр хатыр бакӕнут иу хатт ма, нӕ? Афтӕ ӕнхъӕл сты, нӕ? Ӕмӕ Ныхасы кусджытӕ чи сты, уыдон бацӕудзысты ӕмӕ сын сӕ хӕдзӕрттӕм сӕ сывӕллӕттӕ цафон ацӕуынц, сӕ сывӕллӕттӕ цафон ӕрбацӕуынц, цы хуызӕнӕй ӕрбацӕуынц. Мӕ хъуамӕ ныхас уыдон кӕна. Цыдӕриддӕр ӕвзӕрдзинад кӕнынц сӕ сывӕллӕттӕ, уым аххосджын сты ныхас. Мад ӕмӕ фыд не сты ӕппындӕр дӕр ницы. Сыхбӕстӕ, хъӕубӕстӕ ницы аххосджын Уыдон чи сты, уыдон алчидӕр ма ныхъхъуыды кӕнӕд. Уыдон цы сыхы цӕрынц? Искуы сӕм исчи сдзырдта, Горӕты кӕмфӕнды дӕр иу къахдзӕф дӕр нӕ кӕнын. Куы фенын тӕккӕ зондӕр дыууӕ раны, иу ахӕм ран уыдис ӕмӕ бацыдис ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, иронау ӕм дзурын, ирон лӕппу дӕ нӕ. Уӕдӕ кӕцӕй дӕ боцъотыл, тапочкӕты, трусиччы, сӕ трусиктӕ хон, ӕр шорттӕ, труеды. Мадам гуырдзийӕ дӕн, мӕ афтӕмӕй ӕрбацыдтӕ. Мӕ йӕ къух дӕр сдардта, нал уыдзынӕн, зӕгъы. Алчидӕр цы уыны, уый ма кӕнӕд. Ныхас ныхас кӕнут, фӕлӕ уӕхӕдӕг та цы кусут, ууыл ма хъуыды кӕнут. Махмӕ цалдӕр адӕймаджы ӕрбацыди, сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ. Мӕ сывӕллон мӕм нӕ хъусы. Йер йӕ сывӕллон йӕ мадмӕ куы нӕ хъуса йӕ фыдмӕ, цы йын бакӕнон, уый ма мын зӕгъут. Милицӕмӕ бардтат. Номӕй йын цы йын бакӕнон, уый уыдонмӕ кӕд нӕ хъусы, уыдонӕй схъомыл кодтой, нӕ иумӕ цӕрынц, иу бынӕтты цӕрынц, дуар сӕхиуыл бахгӕнынц. Ныхас кӕнын хъӕуы семӕ. Мӕнӕ ацы хӕтӕлтӕ ныууадзын хъӕуы искуы, мӕ йемӕ ныхас кӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хой ппӕтӕй ахсджиагдӕр ныхас куы уа, уӕд зӕрдӕ куыддӕр ӕндӕрхуызонӕй хъус. Адон та бадынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фыссынц. Уый раст нӕу. Бузныг, мӕнӕ цыдӕриддӕр фыссут, уыдон бирӕтӕ раст и, фӕлӕ ста сымахмӕ дзурын. Чи уӕ ӕрбацыди ӕмӕ уӕ чи загъта, Мӕнӕ ма уӕ фарсмӕ балӕууӕм, мӕнӕ ма ахӕм дӕр федтам афтӕ, фыдӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ма сӕ сраст кӕнӕм. Чындзыхсӕвты кой кӕнынц, мӕ сӕхӕдӕг уым нӕ вӕййынц. Мӕ сӕ сывӕллӕтты нӕ уынынц, куыд баназынц, уый. Ӕз сӕм бацӕуынмӕ сын фӕзӕгъын, ай дӕ сывӕллон нӕу, мӕ демӕ та бадгӕ цӕмӕ ркодта. Афтӕ. Ныхасӕн ахӕм орган нӕу, министрад нӕу, участковый орган нӕу, цӕмӕй мах алы чындзӕхсӕвыл разил-базил кӕнӕм мӕ фӕсивӕдӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕхи аразгӕ у фыццаджыдӕр, стӕй цы хъӕуы ис, уым дӕр ис ныхас, хистӕртӕ дзы ис, районы дӕр афтӕ. Стыр ныхасы хӕс нӕу ӕмӕ разил-базил кӕна кӕмтты, искӕй кӕртыты бӕрӕг кӕна. Алкӕмӕн дӕр йӕхи аразгӕ у, ӕрмӕст стыр ныхас йӕ бон у бирӕ ӕндӕр фарстатӕ саразын. Ӕмӕ программӕ цы программӕ райста Стыр Ныхас, ууыл кусӕг. Фӕлӕ мах иумӕ куы нӕм уыд, уыцы программӕйы дӕр ницы рауайдзӕни, мӕ фӕндтӕй дӕр ницы рауайдзӕни. О, Ерма мӕнӕ иу ахӕм фарста уыдис, дзырдтой телефонӕй дӕр, стӕй мӕхӕдӕг дӕр зонын, дзуары бон, дзуӕртты бын цы мысайнӕгтӕ ӕрӕмбырд вӕййы, уыдон тыххӕй мӕ фӕнды аныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ фӕфӕрсынц, цы фӕвӕййынц, куыд фӕвӕййынц, чи сӕ дих кӕны, зӕгъгӕ. Ер мӕнӕ кӕй кой ракодтай, табу сын уӕд. Мах уыдон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал кӕнӕм. Бахъахъхъӕн нӕ фӕнды нӕ кувӕндӕтты. Ма дзывӕрут гӕххӕттын Хуыцау. Хуыцау гӕххӕтт хъӕздыгдзинад ницӕмӕн хъӕуы. Хуыцау уды сыгъдӕгдзинад хъӕуы. Мӕ лӕгъстӕ кӕнын ӕмӕ алчидӕр йӕхи ппары уырдӕм уыцы мысайнӕгтӕм. Ӕз сӕ мысайнӕгтӕ хон. Ер мӕнӕ радзырдтой кувӕндон тыххӕй, нӕ? Цӕмӕй хъӕр кӕныс? Цӕмӕй дзурыс? Уыцы куыст дӕ скодтон мӕ искуыцӕй ныффыстон, нӕ ныффыстон, бадзырдтон сӕм мӕ сӕ атардтон ӕмӕ ацыдысты. Дыууӕ азы мемӕ тох кодтой. Дыууӕ азы. Афтӕ йӕм лӕбурдтой. Уыди арендӕйы, мӕнӕ уым куыд фыссынц, афтӕ. Уый дӕр фехӕлдтон. Уыдон нӕ хъӕуы фыссын, уый у нӕ худинаг. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй, кӕд уӕ фӕнды бахъахъхъӕнын кувӕндӕтты, ма дзы вӕрут гӕххӕттын ӕхца, ма дзы вӕрут. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы дӕлӕ фӕндаджы былтыл дӕр. Ӕргӕвдгӕ дӕр дзы нӕ кодтой. Уыдон раст нӕ уыдысты. Базди ӕртӕ схоны, скуывта, батыхта сӕ ӕмӕ сӕ ӕрбахаста аходӕггагӕн сӕхмӕ йӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ дзы иу аходгӕ кодтой. Ӕрмысайнӕгты Йӕ дыууӕ боны мӕнӕ куыд баныхас кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ ӕрбацӕудзысты, ма отчет скӕндзысты, Хетӕгӕн цы Уастырджи баххуыс кодта, уым цыдӕриддӕр ӕрӕмбырд и, уыдон, уыдон. Фӕндагсӕр Уастырджийы бын дӕр, уым дӕр афтӕ, дыууӕ ӕрбацӕудзысты, ма отчет скӕндзысты. Кӕнынц ӕй, уже сын ӕй загътон. Мӕнӕ ардӕм ӕрбацӕудзысты, мӕнӕ демӕ ӕрбаддзысты. Кӕд зӕгъат, уыцы бон сбӕрӕг кӕнут ӕмӕ скӕндзысты отчет. Дзӕгъӕл адӕм дзы нӕ сты, дзы дзӕгъӕлсӕфт ницы кӕны. Уыдон иуылдӕр хъуыддаджы фӕдыл смӕ. Ерон уый тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн. Ер уыцы кувӕндон-иу алы аз дӕр ӕвзӕрстой адӕм, нӕ? Ӕмӕ-иу афӕдзӕй-афӕдзмӕ кодтой, цы дзы ӕмбӕлы, уыдон. Мӕ-иу иннӕ аз радтой куывды ӕндӕр ӕндӕр лӕппутӕм. Кӕй та-иу равзӕрстой, сӕ хӕлттӕ-иу схауд. Ер тӕккӕ дыууӕ азы ничи комы. Ӕмӕ куыд кӕнӕм, куыд ӕй кӕнӕм? Ӕрхъуыды кодтон афтӕ, хъӕуӕй хъӕумӕ дӕттӕм. Ӕртӕккӕ сӕ нӕ дзурдзынӕн, сӕхӕдӕг уын сӕ зӕгъдзысты, уыдон кӕмӕ хауынц, уыдон уын сӕ мӕнӕ ам зӕгъдзысты. Чи сӕм нӕ зилы, мӕ сӕм куыд ӕрбакӕнынц ӕндӕр районтӕй мӕ сӕ уыдон скӕнынц. Ис дзы. Ӕрдзы иу бацыди сортыты ибон. Ме систой, ме равӕрдтой. Мӕ уӕд телеуынад уым ницы федта, ӕндӕр сыгъдӕгдзинад дзы нӕ федта, куыд цыдысты адӕм, куыд райгондӕй цыдысты, здӕхтысты фӕстӕмӕ. Иу сылгоймаг ма дзы схъуыр-хъуыр кодта, мемӕ хъӕбыс ӕрбакодтон мӕ зӕн, кувӕндон ам зӕнхылгӕнӕн нӕй. Мӕ мӕгуыр бахудти йӕ мидбылты мӕ дам хорз хорз, мӕ афтӕ мӕ аздысты. Ӕмӕ йе ппӕт дӕр йӕ хорзӕх уӕд. Бузныг, бузныг. Хетӕг лидзгӕ кодта, фӕлӕ ирон адӕмы лидзын куы никуы бахъӕуа, сабыр царды сын куыд ӕххуыс кӕна, Уастырджи ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бузныг. Зелим, ӕз ма зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕн уым бӕрӕгбоны мидӕг. Мӕ раздӕр карз нозт куыд хастой, ӕртӕккӕ афтӕ ӕз нӕ федтон. Сӕ фылдӕр уыдысты бӕгӕнимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл дӕр чидӕр бакуыста. Стӕй ма зӕгъдзынӕн, махӕн ис телеграм-канал, уырдӕм бацӕут мӕ нӕ куыстытӕ зонат сымах. Цӕмӕй махимӕ бастдзин уа дӕуӕн мӕнӕ зӕгъӕм, Фрунзе 24, 53, 99, 18. Уым бады кӕддӕриддӕр адӕймаг, мӕнӕ ма кълас дӕр гомгӕнынмӕ хъавӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнӕм, балхӕдтам уже цы хъӕуы, уыдон уырдӕм балхӕдтам. Мӕ табуафси, лӕвар. Сывӕллӕттӕ ӕви хистӕртӕ? Хистӕртӕ дӕр. Чи фӕнды? Чи фӕнды? Кӕй фӕнды уый? Кӕстӕртимӕ кусын хъӕуы, мамӕ гӕсгӕ. Аздыстӕм вузтӕм ӕмӕ соглашенитӕ скодтам. Мӕ мӕнӕ фӕззӕджы райдайдзыстӕм кусын вузты мидӕг ирон ӕгъдауы скъолатӕ кӕм амондзыстӕм. Мӕ сӕ тынг агурынц. Цалдӕр хатт уыдыстӕм ГТУ-йы, ГМИ-йы. Стӕй иннӕ вузты дӕр мӕ фӕзӕгъынц, ӕрбацӕут, мӕн бацамонут, мӕ уыцы куыст уӕрӕхдӕр кӕндзыстӕм. Цы мбырд уыди, мӕнӕ архайӕм, цӕмӕй мыггӕгты хсӕн, мыггӕгты хсӕн ӕгъдауы фӕдыл дзурӕм, мыггагӕй, бинонтӕй куы нӕ райдайӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн дзы афтӕ зынтӕй уыдзӕни. Уый тынг хорз ӕрхъуыды уыди. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр уым уыдтӕн еуӕд. 100 мыггагӕй фылдӕр уыди Уналы Цӕллагты мӕсыгы нӕ. Уый фӕстӕ ма ныхас дӕр кодтам, дарддӕр дӕр уыцы хъуыддаг кӕндзыстӕм. Фӕлӕ алы аз дӕр алы аз дӕр кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ам 100 мыггаг уыди. Ер дарддӕр дӕр иннӕ мыггӕгты хсӕн дӕр уыдзӕн ахӕм ӕмбырд. Ер иннӕ уый конд ӕрцыдис уый тыххӕй, цӕмӕй иннӕ мыггӕгты дӕр скӕной ныхасы, мыггаджы ныхӕсты. Ӕмӕ уый тыххӕй уыдис ӕмбырд. Уымӕн ӕмӕ мыггаджы ныхас куы уа, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн. 2000 ӕмӕ цасдӕр сты Ирыстоны мыггӕгтӕ. Мыггӕгтӕ. Мӕ дзы 110 ӕви 112-мӕ ис мыггаджы ныхӕстӕ. Иннӕтӕм нӕй. Ӕмӕ Валера, хъуыддаг цӕй мидӕг уый зоныс, адӕм мӕнӕ Зелимӕй йӕ тӕккӕ райдианы загъта. Адӕм кӕрӕдзимӕ нал дзурынц. Мӕнӕ ацы ӕддӕ систы, фесӕфтой адӕм. Фӕлӕ уым та ӕвзагӕй кӕрӕдзимӕ мӕнӕ цӕсгомӕй цӕсгоммӕ куы ныхас кӕнай лӕгимӕ, уӕд ӕй хуыздӕр лӕдӕрис. Мӕнӕ гъенур кӕбӕл дзорӕн, нӕ, етӕ ӕнцӕ ӕз куд лӕдӕрун, мӕнӕ бӕстӕ ку фехалдтонцӕ. Уӕд ӕгъдау дӕр неке балгъудӕй, ӕвзаг дӕр неке балгъудӕй, бийнонтӕ дӕр с разрушение института семьи целенаправленно. Ма хеубӕл фехалдӕй бӕстӕ. Удта фехалдтонцӕ ахурадӕ, удта фехалдтонцӕ культурӕ. Ма хеубӕл ма адӕн ка етӕ фӕдздзӕгъӕл ӕнцӕ. Ма нур сӕхуӕдтӕ ниййергутӕ кассӕнцӕ. Етӕ вот мӕнӕ хе нур, етӕ исирӕзтӕнцӕ хечи рӕстӕги. Ма сӕхуӕдтӕ ӕвзаг дӕр нӕбал зонунцӕ, ӕгъдау дӕр нӕбал зонунцӕ. Вот гъӕуама сӕ цӕуӕти ба куд исгъомбӕл кӕнонцӕ. Ма ма цалинмӕ мӕнӕ зӕронд зӕрӕндтӕй ма ӕгъдӕуттӕ ка зоны, уӕхӕнттӕ ма цалинмӕ байзадӕй. Хеуони зунд ма хеуони фарнӕ дӕр испайда кӕнун гъӕуй нур. Уой туххӕй ма гъудиӕй кӕнӕн уӕхӕнттӕ дӕр нӕмӕ фӕсевӕд фӕззиндтӕй ма нӕ хестӕртӕ нӕ бӕззунцӕ. Мах сӕмӕ нӕ цӕуӕн, етӕ нӕмӕ ӕрбацӕуӕнтӕ. Ма махӕн ба нӕ бундор ка е старшинство хестӕр. Ма хечи бундор ку фехалӕн, уӕд не хсӕнадӕ фехалдӕй. А уый дӕр хӕцӕнгарз у. Кӕцӕй пайда кӕнынц? Дзӕгъӕли нӕ фӕццӕгъунцӕ Мӕсуг ӕхедори, ӕхедорӕй ихӕлуй, зӕгъгӕ. Еуой ин ӕнӕчи бон мах. Валера кӕдгӕнӕни уӕд ӕз дӕр зӕгъдзынӕн афтӕмӕ. Зелим тынг нӕ уарзы усы темӕ телеуынады дзурын, уымӕн мӕ нӕхи худинаг кӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй зӕгъджын ӕвӕццӕгӕн Зелим, нӕ молодежь наркотиктӕй сӕфы. Фӕсивӕд сӕфы мӕ молодежь наркотикыл куы хъуыды кӕна, уӕд ӕй куыдз дӕр нӕ хъӕуы, уӕд ӕй бинонтӕ дӕр нӕ хъӕуы, уӕд ӕй гъдау дӕр нӕ хъӕуы, мӕ уӕд шортикты мидӕг дӕр сӕвджени, мӕ уджени уӕд хӕлджинад. Мӕ мах абон Зелимимӕ фылдӕр кусӕм ӕусы хъуыддӕгтыл. Мӕ мах телеуынад усы хъуыддӕгтӕ куы журӕм, адӕмӕн уый куы журӕм, мах уыдоныл кусӕм, уӕд кӕй худинаг кӕнӕм? Нӕхи худинаг кӕнӕм. Нӕхиуыл цъыф калӕм. Мӕ усы хъуыддагыл кусӕм, ӕмбӕхст хъуыддаг у. Мӕ мах абон уӕдджыгӕн нӕхъӕн Ирыстоны адӕм стыр ныхасы фсонӕй ма хъума кӕнӕм. Иумӕ йыл куыннӕ бакусӕм мӕ нӕ молодежы куыннӕ фервӕзын кӕнӕм, уӕд Евгений нӕ мӕлӕн бон. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн, дзурынӕй хъӕуы Зелимхан, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕн нӕ фӕндыди, фӕлӕ мах скодтам дыууӕ ӕмбырды. Иу Чермены хъӕу, иннӕ Хуымӕллӕджы, йер та Беслӕны кӕнӕм, стӕй уымӕй дарддӕр алы ран дӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы вӕрӕнтӕ чи сты, хъӕутӕй сӕ райдыдтой. Мӕ тынг ӕргом, тынг. Мӕ уӕлдӕр хицауад чи сты, кӕмӕ хауынц уыцы фарстатӕ, уыдон дӕр цӕмӕндӕр гӕсгӕ сӕ цӕст ӕхгӕнынц. Ӕмӕ йӕ ӕртӕккӕ мах систам, ӕмӕ сын кӕмдӕрты зын у, кӕмдӕрты сӕ нӕ фӕнды. Мӕ йыл ӕнӕкусгӕ нӕ ӕртӕ пригородный районы кӕнӕм стыр ӕмбырд. Ныхасы хицау, хистӕртӕ, стӕй кӕстӕртӕ. Мӕ алы ран дӕр махӕн нӕ хъуыды афтӕ у. Кӕстӕртӕ фылдӕр куыд уой, афтӕ. Ер Высший советы дӕр хъуамӕ кӕстӕртӕ, ӕрдӕг хистӕртӕ, ӕрдӕг кӕстӕртӕ хъуамӕ уой. Мӕ мӕм куы рбахӕссынц гӕххӕттӕ, уӕд пӕты разӕй бафӕрсын, кӕцы пӕты кӕстӕрыл цас цӕуы, мӕ дам, 70 азы. Ахӕссут сӕ фӕстӕмӕ. Ахӕссут сӕ фӕстӕмӕ мӕм бахӕссут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ уыл бакусын хъӕуы. Мӕ Эрик нӕ мӕ фӕндыди, фӕлӕ загътай ӕмӕ ды дӕуӕн дӕр дӕ зӕрдӕ рис, мӕ уый тыххӕй загътай. Тынг уӕззау хабар у. Мӕ уый дӕр мах аххос у, мах сӕ уагътам. Дӕ кӕстӕры кой кӕныс, дӕхи кой кӕныс, дӕхи взӕры кой кӕныс. Ӕмӕ раздахын сӕ хъӕуы уыцы фӕндагӕй. Хъыгагӕн, ахӕм темӕ дӕр ис не хсӕнады. Кусын хъӕуы, фӕлӕ стыр ныхасӕн иунӕгӕй йӕ бон ницы у системӕйӕн. Мӕнӕ цы фарстатыл дзырдтам, уыцы бирӕ фарстатыл хъӕуы паддзахадон программӕ. Уыды. Ӕмӕ уый ныхас закъӕуттӕ нӕ исы, закъӕттӕ нӕ исы. Дзургӕ сыл кӕнӕм, фӕлӕ кӕй хъӕуы, уыдоны сӕ хъуамӕ фехъусой. Иу ныхасӕй, рабоны фембӕлды уӕддӕр сӕйрагдӕр хӕс уый мӕхицӕн нымайын, ӕмӕ мӕнӕ бирӕтӕ, чи зоны, нӕ зонынц стыр ныхас цы ахадындзинад дӕтты, стӕй цы куыстытӕ ӕмӕ цы хъуыдытӕ кӕны, уый тыххӕй мӕ хорз кӕсы. Дарддӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы равдысттӕ куы уаиккой ӕмӕ адӕм уадзмӕ уыной, цы кусӕм, куыд кусӕм, цӕуыл кусӕм, уый. Кӕрӕдзи фарсмӕ рлӕууын хъӕуы. Алы хъӕуы дӕр дӕр зындзинӕдтӕ, алы хъӕуы дӕр дӕр чъизидзинӕдтӕ. Уӕдӕ мӕнӕ горӕты мидӕг дӕр ӕмӕ сыл иумӕ куы нӕ архайӕм, уӕд дарддӕр куыд уыдзӕни? Дарддӕр куыд уыдзӕни? Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ абон фембӕлдты сӕйрагдӕр уый тыххӕй уыди Зелимхан. Бузныг. Ӕз ма мӕ ныхасы кӕронбӕттӕн афтӕ зӕгъдзынӕн. Ирон адӕм Ныхас уе ппӕтмӕ дӕр хауы, уе ппӕт дӕр уым стут. Мӕ иумӕ ӕрбалӕууӕм, мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хъуыддагмӕ дӕр бакӕсӕм, кӕнӕм ӕй иумӕ. Мӕнӕ Дудайты Черменмӕ ис мдзӕвгӕ, мӕ ахӕм ныхӕстӕ ис. Ирӕттӕ, цухъхъатӕ ӕрцӕгъдут рыгӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Уырны мӕ, нӕ райсомы бон рӕсугъддӕр кӕй уыдзӕни, уый. Кӕд абон ӕдзӕллаг уавӕры стӕм, уӕддӕр нӕм ис нӕ райсомы бон был чи мӕт кӕны, ахӕм адӕмтӕ. Ӕмӕ ӕууӕндын хеуобӕл. Мӕнмӕ ахӕм хъуыдыимӕ, ахӕм курдиат Ирыстоны фӕсивӕд чи стӕм, уыдон кӕрӕдзимӕ куы рбалӕууой, кӕрӕдзи фарсмӕ. Мӕ иумиаг хъуыддаг куы саразӕм, уымӕй хуыздӕр ницы ис. Мӕ мын Иры абон кӕд стыр ныхасы кой кӕнӕм, уӕд иумӕ балӕууӕм, мӕ иумиаг иумӕ саразӕм уыцы хъуыддаг, цы фарстатӕ и, Уымӕн мӕ ӕз Эдмӕ дӕр бирӕ фӕкӕсын интернетмӕ мӕ цы фӕнды хъуыддаг куы рцӕуа, иуылдӕр кӕнынч, мӕ стыр ныхас кӕм и? Мӕ уӕд мӕ дӕр Иисусы фарста, фӕсивӕд, кӕм стут? Нӕ фарсмӕ ма балӕуут. Афтӕ. Мӕ нӕ фарсмӕ чи рбалӕууа, уыдон нӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр бамбардзысты. Ӕмӕ уыдоны руаджы бирӕ тагъддӕр уыдзӕнис, цы фарстатӕ нӕм и, уыдонӕн дзуаппытӕ ссарын мӕм афтӕ кӕсы. Бузныг. Ему уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Йӕ бон цӕуыл ныхас кодтам, уыдон та сты нӕ иумиаг циндзинады тыххӕй ма алкӕй хӕдзар дӕр цинӕй дзаг уӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ.